Ég heiti semst Guðný Káradóttir, forstöðumaður hjá Íslandsstofu yfir sviði sem heitir matvæli, sjávarútvegur og landbúnaður. Okkar hlutverk að kynna og reyna að efla útflutning á afurðum úr þessum geirum og jafnframt að auka vitund og þekkingu á erlendum mörkuðum Ísland sem upprunaland gæðaafurða. Við störfum með fagráði sem fólk úr hinum ýmsu áttum og með okkur hérna í dag eru nokkrir aðilar úr fagráðinu og mig langar að biðja ykkur að standa upp til þess að fólk átti sig á hver þið eruð. Við erum ekki með allt fagráði en hérna sjáum þið fólk frá meðal annars samtökum iðnaðarins, bændasamtökunum, frá lambaframleiðendum og í því eru einnig fólk frá fiskeldi og saltframleiðslu, frá matís líka. Þannig að við erum með fólk úr öllum áttum og eitt af þeim viðfangsefnum sem við höfum verið að ræða í fagráðinu upprunamerkingar og vottanir og gildi þess að nota slíkt í markaðsstarfi erlendis. Og þess vegna ákveðum við að ráðast í greiningu á stöðu og tækifærum í notkun þessa atriða og í dag ætlum við sem sagt að ræða greiningu, að kynna greiningu sem við sem sagt letum gera. Sérstaklega í ljósi, við réðumst í þetta verkefni sérstaklega í ljósi þess að með sívaxandi alþjóðaviðskiptum með matvæli, þar sem framboð frá mörgum löndum og samkeppni athygli mikil, það vissulega áskorun fyrir íslenska framleiðendur að ná athygli og skapa sér sérstöðu í markaðsstarfi á erlendum mörkuðum. Og það vaxandi krafa líka gegnsæi og að kaupendur vilja sjá hvaðan varan kemur og hvernig hún framleidd. Fyrsta skrefið í þessu var að við létum framkvæma greiningu og fengum til þess reynslubolta, hún Oddný Anna Björnsdóttir sem með okkur hérna og ætlar að kynna þetta hérna á eftir. Við erum einnig með önnur erindi og þar Oddný flytur þessa kynningu hérna á eftir og þá tökum við örstutta pásu þar sem þið fáið ykkur meira kaffi og tegið úr ykkur. Síðan ætlar Jes Moskort frá Moskort Whisky í Danmörku að fjalla lífræna vottun og erindi hans kallast Organic Certification Fundamental for Taste and Quality. I will introduce you better before you speak, yes. Og svo erum við með Svavar Halldórsson frá Icelandic Lamb sem fyrsta afurðin sem hlýtur hið íslenska upprunamerki fyrir verndun afurðaheita. Í lokin þá ætlar hún Bryndís Eiríksdóttir, Bryndís viltu standa upp, að leiða okkur inn í hringborðsumræður og hún hefur umsjón með þessu verkefni hjá Íslandsstofu og tengiliður okkar við fagráðið. Þá held ég að við bara vindum okkur í það að fá hana Oddný hérna upp. Oddný búin að starfa innan matvælageirans í nokkurn tíma. Hún hefur verið ráðgjafi og lykilstjórnandi í framleiðslu, heildsölu og smásölufyrirtækjum og stofnunum. Hún hefur mikla reynslu af rekstri, stjórnun og meira að segja sameiningu fyrirtækja. Ég veit ekki hvort það nýttist okkur akkurat í verkefninu en ég veit að hún hafði gífurlega þekkingu og viðfangsefninu sérstaklega lífrænna vottunar áður en hún hóf þetta verkefni og eftir þessa greiningu þá held ég hún sé afskaplega sterk og ég veit ekki hvort við gefum henni mastersgráðu eftir þetta. Þetta var mjög viðamikil úttekt hjá henni. Þannig að ég ætla bara að bjóða þig velkomna Oddný, gjörðu svo vel. Góðan daginn öllsömul og kærar þakkir fyrir að mæta á þessa kynningu. Þetta hefur verið áhugaverð vegferð og afskaplega lærdómsrík. Það mikið efni sem verið farið yfir hér, þannig ég bið ykkur að fylgjast vel með. Og yfirlitið yfir það sem verið farið hér, það sem verið farið yfir í dag eru vottanir, skilgreiningar á helstu hugtökum og okkur varst mikilvægt að það væri mjög skýrt hvert hugtak sem tengist vottun virkilega þýðir því að það virðist vera nokkur svona svolítið misskilningur stundum á því. Fyrir yfir helstu alþjóðastofnanir og samtök sem tengjast vottunum, hvernig maður velur vottunaraðila og svo yfirlit yfir helstu vottanir, hver eru helstu valkostir fyrir matvælageirann. Því næst fer ég yfir upprunamerkin,
Svo stöðun á Íslandi sem byggir á viðtölum og því næst hver eru helstu áskorunirnar og ávinningurinn af vottunum. Og svo að lokum tenginguna við Ísland, samvinnu, áhyggjuefni og helstu tækifæri framundan, byggt á þessari greiningu og þeim viðtölum sem ég tók. Og að lokum verða umræður. Upplýsingaöflunin svona helstu alþjóðlegu vottanirnar og upprunamerkingarnar, þá var upplýsinga á það aflað á netinu með víðtækri upplýsingarleit af hundruðum heimasíðna, lestri fjölda, skýrsla, rannsókn og kannana sem á samtölum við innlendra sérfræðinga. Í þessari kynningu kemur auðvitað einungis brot af því sem þeirra upplýsingar sem var safnað og eru til í skýrslu. Og staðan á Íslandi, hún var greind þannig að ég tók viðtöl, svona djúp viðtöl við fulltrúa 19 íslenskra fyrirtækja sem stunda útflutning og átti fjölmörg samtöl við sérfræðinga frá vottunarstofum, eftirlitsaðilum, smásölum, stofnunum og samtökum. Og svo studdist ég við skýrslur og kannanir sem höfðu verið framkvæmdar hér á landi. Og ég vil nota þetta tækifæri til að þakka öllum þeim sem lögðu hönd á plóg. Og ég vil byrja á því að þakka henni Bryndísi Eiríksdóttur sem hefur staðið þétt við hlið mér allan þennan tíma fagleg og nákvæm og samviskusöm og eins Guðnýju Káradóttur fyrir hennar innlegg sem á allra þeirra sem ég talaði við, hringdi í, tók viðtöl við. Þetta hefði aldrei verið hægt án þeirra hjálpar og allra þeirra upplýsingar sem ég fékk frá þeim. Það var algjörlega ómetanlegt. Áður en við förum inn í þetta, þá var nú það sem blasti við þegar ég hóf þessa vegferð. Eru hve ólíkar þarfir og kröfurnar eru eftir atvinnugreinum, mörkuðum, kaupendum, landfræðilega og svo neytendum. Það eru svo mörg horn að líta. Það ekki einhver ein niðurstaða. Við erum með ólíkar atvinnugreinar sem var að vera að skoða. Fiskveiðar og svo vinnsla, fiskeldi og vinnsla, landbúnaður og svo vinnsla úr þeim afurðum og svo matvæla, drykkjar og fæðubótarefna framleiðendur. Við erum með ólíka markaði. Ertu að selja vöruna þína á heimsmarkað? Varan þín hráefni fyrir vörumerki annarra, á private label? Eða ertu að selja þetta undir eigin vörumerki? Hverjir eru kaupendur þínir? Ertu með einhverja millilið og dreifingaraðila sem sjá? Eða ertu að selja beintir smásala? Og þá eru þeir ólíkir. Það eru alþjóðlegar og staðbundnar keðjur, það eru sérverslanir og svo netverslanir. Þetta var ólíkur viðskiptavinahópur þeirra sem ég talaði við. Svo erum við náttúrulega með ólíka stöðu landfræðilega, milli ólíkra heimsálfa og ríkjasambanda eins og Bandaríkin eða Evrópusambandis og svo innan eins og Evrópu, Skandinavía eða sérstök lönd eða jafnvel landsvæði. Og svo neytendurnir síðast en ekki síst að þeir gera mjög ólíkar kröfur, þeir að hugsa umhverfisverndina eða hugsa eigin heilsu, þeir að hugsa dýravelferð. Það eru svo ólíkar kröfur sem þeir gera og hvað mikið þeir eru tilbúinir að borga fyrir þær vörur. Og svo eins með verðið, það ekkert gefið nákvæmlega hvað maður fær meira herra verð maður fær fyrir vöru sem vottuð. Þú getur ekki lífræna vöru sem ódýrari en hefðbundna ólífræna merkið við hliðina. Þetta fer allt eftir framleiðsluferlinu, hverjir eru milliliðirnir, hver stórt fyrirtæki, hver hagkvæmt þetta, hver mikið þurfa þeir að fá í arð og annað slíkt. Og svo fer þetta eftir vöru, svo getur þú farið og keypt vöru sem tvöfalt dýrari heldur en varan við hliðina ef hún lífræn. Þá byrjum við á skilgreiningu á helstu hugtökum. Hvað staðall? Það ekkert alltaf skýrt í hugum allra og var alveg ekki endilega skýrt í mínum huga heldur því ég byrjaði þó ég að tala staðalla. En staðall kröfulýsing á ferli, aðferð eða afurð, vöru eða þjónustu sem unnt að sannprófa á grundvelli formlegrar úttektar. Þetta lýsing á hvaða kröfur eru gerðar. Og í staðli að finna skilgreiningar, skýringar og reglur sem tilgreina nánar hvað þurfa að gera til þess að uppfylla kröfur á tilgreindu sviði. Það má flokka staðla eftir því hverjir standa gerð þeirra og hver víðtæka svæðaskírskotun þeim ætlað að hafa. Það að segja hvort þeir byggja annars vegar á formlegri aðkomu stjórnvalds, það að segja alþjóðastofnana, ríkjasambanda og opinbera aðila, eða frumkvæði og starfi frjálsra félagasamtaka, fyrirtækja og einstaklinga sem geta þá verið eigendur staðalsins. Það nú meira hluti þeirra staðla sem ég fjalla eru slíkir. Og staðlar eru jafnan valfrjálsir, það hugmyndin með stöðlum, en stjórnvöld geta gert notkun tiltækinna staðla skyldubundna með vísun til þeirri reglugerð sem getur virkað sem viðskiptahöft fyrir erlenda framleiðendur og eins hægt að segja að staðall getur orðið viðskiptahöft ef að stórir kaupendur og tilteknum mörkuðum gera kröfu valfrjálsa staðla, annars kemstu bara ekki inn og það það ákveðið viðskiptahöft. Það var vottunarhugtökum. Vottunarstofa aðili sem framkvæmir
samræmismat og svo byggt á því mati vottun og þá þessi kallaði þriðji aðili. Samræmismatið úttekt á því hvort varaferlikerfið aðili uppfylli kröfur tiltekins staðals eða löggjafar. Það hægt að votta út frá löggjöf, eins og lífræn vottun byggir á löggjöf. Vottun felst í því að aðili staðfesti skriflega að kröfur staðalsins eða löggjafanar séu uppfylltar. Og þriðji aðili sá sem viðurkenndur óháður þeim sem fyrir úttekt fer fram á meðan annar aðili tengdur málsaðili og fyrsti aðili þá málsaðilinn sjálfur sem lýsir sig hæfan. Hann segir, þetta eru mínar reglur, ég fer eftir þeim, en það enginn sem er með eftirlit með því. Og það að leiðandi trúverðuleiki mestur á vottun þriðja aðila. Faggilding, það mikilvægur þáttur. Faggilding formleg viðurkenning faggildingar aðila á því að vottunarstofa sé hæf til að framkvæma samræmismat og vottun byggt á því. Og faggildingarsvið einkaleyfastofu ISAC annast faggildingu vottunareftirlits og prófunarstofa hér á landi samkvæmt lögum með faggildingu. En einkaaðilar sinna einnig faggildingu, til dæmis IOAS á sviði vottunar lífrænna aðila og ASC á sviði MSC, ASC og FSC vottunar. Og faggilding starfrækt alþjóðlega og hún miðar að því að vara eða þjónusta sem prófuð, skoðuð eða vottuð í okkar tilfelli í einu landi af faggildum aðila sé viðurkennd í öllum löndum þar sem faggilding í boði. Vottunarferli sjálft, það hefst þegar umsókn vottun sendi vottunarstofu, en áður en það gert þarf fyrirtækið að vera búið að velja náttúrulega staðal, rýna hann og fara í innleiðingu á honum þegar þið telja sig með hjálp gæðastjóra eða ráðgjafa, telja sig vera búin að uppfylla kröfur staðalsins, þá kalla þetta til vottunarstofu. Og ákvörðun vottun tekin á grundvelli úttektar á starfsemi umsækjanda og það þjálfaður úttektarmaður sem annast úttektina fyrir hönd vottunarstofunar. Vottun sem staðfest með vottorði sem tilgreinir nafn þess sem hlýtur vottun, það reglur eða staðal sem vottaði samkvæmt gildistíma og svo umfangið. Og hún veitir þessi vottun, eða vottorðið, veitir handhafanum heimild til að nota vottunarmerki og tilvísun samkvæmt samningi þar við markaðssetningu vottaðrar framleiðslu. Síðan þetta chain of custody eða rekjanleiki sem við mikið tala Rekjanleiki grundvallaratriði við vottun matvæla, fóðurs, búfjár og búfjárafurða og allra aðfanga efna til slíkar framleiðslu. Og skilgreiningin á honum sá að það möguleikinn á að rekja feril þess sem framleitt í gegnum öll stig frumvinnslu, úrvinnslu og dreifingar. Og sannprófun rekjanleika því mikilvægur þáttur í útöktun og vottun. Getur ekki vottan þú hafið þennan rekjanleika. Rofni rekjanleikin ekki unnt að sýna fram á hvaðan varan eða þjónustan hefur borist og hvort framleiðslana hennar hafi uppfyllt kröfulýsingu staðals eða löggjavar. Og hér búið að setja upp flæðirit þess sem ég búin að fara yfir. Þú ert þarna með eigandan eða staðaleiganda sem hefur eftirlit með honum og það vottunarstofa, sumar vottunarstofur ekki faggildar til að taka út alla staðala, heldur það ákveðna vottunarstofur faggildar til að taka út ákveðna staðala. Og þannig að faggildingaraðilinn faggildir vottunarstofur sem vottar vörur fyrirtækis út frá okkur staðali eða löggjöf og það viðskiptavinurinn eins og smásölukeðjur, þeir nýta þessa vottun sem merkjum tiltekinn gæði og neytandinn kaupir af þessum söluaðila vöru og með vottunin tryggir hann sig að fá örugga vöru eða vöru með tiltekna eiginleika. Þá kemur að alþjóðastofnunum og samtökum á sviði vottunarmála. Það eru margar skammstafinir þarna úti sem fjalla það. Það ætla ég að byrja á því að fara stutt yfir samtök faggildingaraðila sem eru viðurkenndir á stjórnvöldum. Það annars vegar alþjóðlega og hins vegar Evrópu. Það International Accreditation Forum eða IAF eru alþjóðleg samtök faggildingaraðila og annara áhugasamra aðila samræmismat. Síðan European Accreditation, það eru samtök evrópskra faggildingaraðila. Og þau bæði eru með svo kallaða Multilateral Agreement eða MLA sem fjölþjóðasamningur sem aðilar beggja samtaka hafa undirritað aðilar beggja samtakana hafa undirritað slíkan samning það er viðurkenna og samþykki að faggildingarkerfi hverrar annarar séu sambærileg sem og áreiðanleiki samræmismata þeirra faggildingaraðila sem þeir sem undirrita samningin hafa faggilt. Og svo hefur IAF formlega viðurkennt fjölþjóðasamning EA, þannig að þeir eru svona búnir að þetta er svona svæði og svo alþjóðlegt.
Það var rétt að taka fram að faggildingarsvið Einkalandsstofu hér á Íslandi sem viðurkennd af stjórnvöldum og starfar í samræmi við lög um faggildingu hvorki á lista MLA eða hvorki á MLA lista IAF né EA þar sem það hefur ekki farið í gegnum jafningjamat. Vonum bara að það verði gerð bragarbót á og það verði gert núna. Það verði ekki á lengt að líða þar til það verði framkvæmt. Þetta hefur verið bent á í skýrslum. Síðan erum við með ISIL sem International Social and Environmental Accreditation and Labeling og meðlimir ISIL eru félög sem eiga sjálfbærnistaðla og alþjóðlegir faggildingaraðilar. Og meðlimirnir skuldbinda sig til að fylgja annars vegar sem credibility principles og svo code of good practice samtakanna. Ég var að ákvaða að vera ekki að þýða þetta bara skýrst. Við gerð staðla til að tryggja fylgni og fylgjast með áhrifum þeirra og þið sjáuð hérna, ætla ekki að fara að telja þau upp, hérna eru þessi credibility principles og codes of good practice og þarna má sjá þá staðla sem eru meðlimir í ISIL. Síðan erum við alþjóðastofnanir og þar sem matvæla og landbúnaðarstofnun Sameinuðu þjóðanna eins og þið vitið. En hún vettvangur þjóðaheims til að móta stefnu og gera samkomulag málefni matvælaframleiðslu, þannig annars vegar landbúnaðar hins vegar sjávarnytja og skógræktar. Og sjálfbærni í nýtingu auðlinda lykilþáttur og það það sem svo fer inn í staðlagerðina. Reglur og leiðbeiningar árið 1995 kynnti siðareglur ábyrgar fiskveiðar en tilgangur þeirra að tryggja virka verndun, stjórnun og þróun lifandi auðlinda í sjó og vatni með tilhlýðilegri virðingu fyrir vistkerfin í heild sem og fjölbreytileika lífríks. Og svo 2005, 10 árum síðar, gaf út leiðbeinandi reglur hvernig standa eigi að umhverfisvottun þriðja aðila á sjávarafurðum þar sem lágmarksskilyrðin eru að fyrir hendi sé virt fiskveiðistjórnunarkerfi, að stofninn sé ekki ofveitur og stefnt sé að kjörnýtingu hans til lengri tíma litið og að áhrif veiðanna á vistkerfið í heild séu lágmörkuð og tekið sér á við þau á ábyrgan hátt. Og svo 2017 gáfu efnahags- og framfarastofnun Evrópu eða OECD út leiðbeiningar ábyrgar aðfangakeðjur í landbúnaði, ég þýddi þetta svoleiðis, eða Guidelines for Responsible Agricultural Supply Chains sem ætlað að aðstoða fyrirtæki við að uppfylla staðla ábyrga viðskiptahætti í gegnum aðfangakeðjuna. Þetta eru svona helstu verkefni sem að minnast á og leiðbeiningar. Síðan ertu með alþjóðlegu staðlastofnunina en hún þróar og gefur út alþjóðlega staðla og meðlimir í SO eru staðlaráð 161 þjóðar og þau eru fulltrúar ISO í sínu landi. Staðlaráð Íslands fulltrúi og gætir réttar ISO á Íslandi. En hún hefur umsjón með staðlamálum á grundvelli laga og í annarri grein þeirra laga kemur fram að íslenskur staðall skilgreindur sem staðlaráð Íslands hefur samþykkt eða hefur staðfest. Og hún hefur yfir umsjón með samningu staðlar, veitir upplýsingur þá og selur þá gegn vægu gjaldi. Hún tengiliður íslenskar hagsmunaaðilar í alþjóðlegt samstarf og einnig meðlimur í Evrópsku staðlanefndinni, SEN. Hún meðlimur í fleiri nefndum en þær hafa ekki með matvæla að gera. Síðan með kódexin, eins og kallað oft hér á Íslandi. Það sameiginleg staðlanefnd, starfrækt af FAO og alþjóða heilbrigðismálastofnuninni. Og kódex gefur út alþjóðlegar viðmiðunarreglur, staðla og leiðbeiningar matvælaframleiðslu og sem þeir kalla texts. Og þeir eru valfrjálsir en eru sameiginlegur grunnur til að byggja og í mínum samtölum hefur komið fram að þetta virkilega notað. Það farið í kódexana og skoðað og það eru gríðarlegar upplýsingar til staðar. En stjórnvöld í hverju landi þurfa að innleiða þá í lög og reglugerðir til að geta framfylgt þeim. Síðan fannst mér vert að nefna iPhone vegna þess að lífræn vottun svo stór alþjóðlega mælikvarða. En það eru regnhlífasamtök framleiðanda og þjónustuaðila í yfir 100 löndum sem vinna að framgangi lífrænna aðferða í landbúnaði og matvælaframleiðslu. Og þeir standa fyrir umfangsmikilli þróunarvinnu og stefnumótun og stefnuhaldi og útgáfustarfsemi á þessu sviði. Og hefa í raun og veru búið til grunninn að reglum Evrópusambandsins. Á vegum iPhone starfa einnig svæði og málefnahópar, til dæmis Evrópusambandshópur, sem tekur virkan þátt í mótun stefnu og reglugerða Evrópusambandsins málaflokkin eins og ég nefndi áðan. Og iPhone sett á fót faggildingarstofu International Organic Accreditation Service til að stuðla samræmingu vottunar lífrænnar framleiðslu allan heim. Og þeir eru einmitt einn af meðlumum ISIL sem ég talaði áðan. Svo eru 2 regnhlífasamtök sem gríðarlega mikilvæg í þessu samhengi. Og þetta eru 2 aðskilin samtök en hafa í raun og veru sömu markmið.
Það annars vegar Global Food Safety Initiative, eða GFSI, og hins vegar Global Sustainable Seafood Initiative, GSSI, stofnuð 2012. Þetta eru regnhlífa samtök hagsmunaaðila úr allri aðfangakeðjunni, opinberra alþjóðastofnana, fræðimenn og þeirra sem þjónusta iðnaðinn. Og það sem þau gera er að þau leggja mat á ákveðnar tegundir staðla og í kjölfarið hvort þeir fara á lista yfir viðurkennda staðla sem þá eru taldir sambærilegir. Því að staðlaumhverfið er alltaf að verða flóknar og flóknar. Þetta eru hundruðir staðla sem eru til. Og erfitt að hafa yfirsýn eða vita hver er sambærilegur, geti treyst þessum eða ekki hinum, og þá var þetta alveg ofboðslega mikilvæg. Þetta er mikilvægt sem þeir hafa gerst með því að sameinast svona að leggja mat og þetta sambærilegt, þannig að því að enda er markmiðið með þessu er að auka gagnsæi vottunar og auðvelda samanburð. Og með því efla traust og stuðla að upplýstu vali í viðskiptum. Og í kjölfar þess hafa smásalar í auknum mæli einungis gert kröfu GFSI eða GSSI viðurkenndan staðal fremur en einn ákveðin staðal. Og í mínum samtölum hér innanlands þá bara raun og veru var ekkert talað staðla sem voru ekki hluti af þessum, eða sem þessi samtök hafa staðfest. Það var mjög lítið það, fólk er að átta sig á því. Aðeins GFSI staðlana, að þá hefðu samtök smásala hagaðalega í ólíkum löndum þróað staðla sem eiga að tryggja öryggi og gæði matvæla. Umfram matvælalöggjöf. Þetta eru svona treyst ekki bara þessum grunni lagalega sem að fyrirtæki þurfa að fylgja, matvælalöggjöf og HACCP gæðakerfinu. Þetta byggjaður á Codex, HACCP, GMP, Good Manufacturing Practices og matvælalöggjöfinni og staðli ISO og matvælaöryggi, ISO 22000, en ganga lengra eins og lýstur á myndinni. Og það er sífellt algengara að smásalar gerir kröfur að birgjar þeirra séu með vottun samkvæmt slíkum staðli, þá sérstaklega þegar private label er að ræða, þegar þú ert að selja hráefni í merki einhvers annars, því að þá ertu með smásali, þú ert með þitt eigið vörumerki og þú þarft að tryggja það að birgjarnir sem að þú kaupir af að varan sé samkvæmt ákveðnum öryggis og gæðakröfum. Því að það er þú sem lendir í vandamálum ef eitthvað gerist, það er aðeins öðruvísi ef smásalir selur vörumerki annarra, það er eitthvað sem gerist, þá er það ekki beintækt við hann. Og síðan eins og ég nefndi áðan, að þá með tilkomi GFSI hefur það aukist að smásalar gerir kröfur bara GFSI viðurkenndan staðal fremur en einn ákveðinn staðal. En hins vegar er ennþá algengt samkvæmt samtölum mínum við fólk að fyrirtæki ólíkir smásalar vilji fremur, eru kannski vanir að vinna með einhver ákveðlega treysta þeim, þekkja þá og fyrirtæki eru þá að velja þá staðla sem voru þróaðar af smásölum á þeirra helsta útflutningsmarkaði. Og dæmi það BRC í Bretlandi og EFS á meginlandi Evrópu. En svo komst ég einnig að því að sum fyrirtæki ákveða að innleiða fleiri en einn staðal. Og það er til þess að vegna kröfu ólíkra viðskiptavina því að þeir eru í grunninn þeir sömu. Þetta eru og þeir segja ekki nákvæmlega hvernig þú átt að gera hlutina eða bara að þú þurfir að tryggja eitthvað ákveð. Svo sér þú hvernig þú tryggir það. Þannig að það byrjaði að bera það saman og síðan segðu hvað er ólíkt og þá bætaði því við samkvæmt þessum staðli og einhver öðru við samkvæmt einhverjum öðrum staðli. Og þið sjáu þarna píramídan sem lýsir þessu. Og þetta er sambærilegt með hjá GSSI fyrir villtar fiskveiðar og fiskeldi að þeir byggja á viðmiðum FAO eins og ég fór yfir í áður, á löggjöf og alþjóðaviðskiptastofnuninni þeirra kröfum. Og þarna er til dæmis mynd af vörumerkjum þeirra smásala sem segja við treystum vörum sem eru viðurkenndir af GSSI. Við erum ekki að biðja einhvern sérstakan staðal. Og ERF staðal okkar, hann er einn af þeim. Þannig að þau segja, ef hann er viðurkenndur GSSI þá tökum við það trúanlegt og treystum þeim vörum sem eru vottar samkvæmt honum. Mjög mikilvægt. Þá kemur að vali á vottunaraðila. Það byggir á því hver staðallinn er, eins og ég nefndi áðan. Það eru vottunarstofur eru ekki vottar að votta alla staðla, ekki faggildar til að votta alla staðla, heldur stundum bara ákveðnar tegundir staðla. Á hvaða mörkuðum fyrirtæki starfar, hverja vörurnar eru og tillögur frá viðskiptavinum með öðrum. Ég spurði út í þetta og þeir svona, já, bara maður heyrir, þú veist, þessi nöfn sem eru nefnd, þú veist, það er, fæum bara svona tillögur eða það bara er einhver ákveðin aðili og þá förum við til þeirra eða þekki einhvern sem hafa leitað til þeirra.
Þeir geta hvort heldur sem verið innlendir eða erlendir og það mikilvægt að velja vottunarstofu með alþjóðlega viðurkennda faggildingu, kanna það fyrst. Og vottunarstofur byrja jafnan á því að gera þarfagreiningu. Hins vegar geta úttekt verið innlendir þó vottunarstofan sé erlend og það til þjónusta sem sýni veitir. En þeir veita úttekta þjónustu með tilliti til staðla eins og MSC og ERF og svo GFSI viðurkenndu staðlana, EFS, BRC og ISO. Þannig ef fyrirtæki vinnur samkvæmt fleirum en einu staðli eins og bæði með MSC og ERF-vottun, þá getur bara eins og einn sagði mig, bara sýni kemur, bara einn dagur og taka út báða staðla samtímis. Ekkert mál. Ég vinn hjá sýni, þetta ekki alveg rétt sem stendur með glæðinu. Já, það ekki? Nei, sýni rannsóknarstofan faggið, samkvæmt ISAC. Já. En sýni undir verktaki hjá SAI Global sem vottunarstofan til þessi staði. Já, svoleiðis. Við erum úttrektaraðilar fyrir SAI Global á Íslandi. Takk fyrir. Ég ætlaði að einmynda nefni í byrjun og gleymdi því að ef það eitthvað sem sjáið, að láta mig vita og líka eða eftir á eða núna og það mun svo vera bætt inn í. Takk hérlega fyrir. Svo Prófmat Akureyri fyrir BRC. Þeir eru í samstarfi við sýni samkvæmt heimasíðunni þeirra. Á Íslandi eru í rauninu 3 vottunaraðilar, þetta í starfsröð. Það eru þá BSI á Íslandi sem umboðsaðili BSI Group og byggir þá erlendri faggildingu. Þau vottar stjórnunarkerfi samkvæmt ISO-stöðlum og öðrum alþjóðlega viðurkenndu stöðlum. Og vottun HF faggild af ISAC og vottar stjórnunarkerfin ISO 9001 og 14000, það sem kemur okkur við hér í matvælunum. En býður einnig upp á ýmsa úttektar og vottunarþjónustu meðal annars í samstarfi við erlendar faggildar vottunarstofur. Og svo það vottunarstofan Tún sem annars vegar faggild af ISAC starfshætti aðila sem annast samræmismat til vottunar lífrænarframleiðslu og hins vegar faggild af þýsku stofunni ASI til MSC vottunar fiskveiða og rekjanleika sjávarafurða. Þá kemur að vottununum. Þeim helstu vottun sem skipta máli á mörkuðum fyrir íslenska matvæla afurðir miðað við þessa könnun sem að við gerði. Og hérna svona yfirlit, svo reyndi að svona flokka þetta upp, þá það stjórnunarkerfisvottanir sem þannig svar almennar eins og ISO 9001 og 14001 og hins vegar staðlar sem matvælaöryggi sem sérstaklega tengdir matvælaöryggi og gæðum og eins og ISO 22000 og FSSC 22000. Síðan með sjálfbærni og umhverfisvottanir sem annars vegar fiskveiðar og hins vegar fiskeldi, þá eins og MSC og ERF og ASI og BAP og svo það vöruvottanirnar, lífræn, síðgæðis eða fairtrade, þrúartengdar, ýmsar free from vottanir og vottun og dýravelferð. Svo það næringarfullyrðingarnar sem þarna gráletraðar eins og skráargatið og umferðarljós og finnska hjartamerki, það ekki eiginleg vottun, heldur það byggir á reglugerð en þeir sem að setja það merki á, þeir þurfa að vera tilbúnir til þess að sýna fram á að þeir standist kröfureglugerðanir ef þess leitað. Þá það þessir GFSI viðurkenndu staðlar sem ég búin að vitna í öðru hvoru. Þetta eru allir þeir staðlar. Já, hvað hafa einar glæru það sem svona sýndi, þetta eru þeir staðlar sem þeir hafa viðurkennt. En þeir sem eru rauðir eru þeir sem voru komið til umræði í viðtölunum. Þá það fyrst og fremst BRC sem var upphaflega þróað af samtökum breskra smásala, EFS sem var upphaflega þróað af samtökum þýskra og franskra smásala og SKF bandarískra og FSSC í eigu hollenskra stofnunar en inniheldur allar kröfur ISO 22000 pluss viðbætur, þannig að það gengur lengra. Það ekki, í allir talum í dag þessi alþjóðlegir. Það ekki engin með það á forsíðunni þetta hafi verið upphaflega þróað í Bretlandi þannig að þeir vilja svolítið ýta því frá. En það svona eimröð eftir af þessu því þar eru þeir þekktir og meira sko. Þannig að það svona algengar að fólk noti þessa staðla á þeim mörkuðum. En þetta eru alþjóðlegir beggja vegna Atlantshafsins eins og einhver sagði við mig. Svo Canada Gap sem þá fyrir Canada en Global Gap byggði á því sem sérstætt fyrir landbúnaðarafurðir. Og svo það GRMS-kerfi sem var þróið í Danmörku og sniðið að þörfum kjötiðnaðarins fyrir rautt kjött. Ég hef ekki heyrst af því en auðvitað var mín úttekt ekki tæmandi. Ég talaði við þessa 19 og svo reyndi ég svona að afla mér annar upplýsinga en það þetta svo oft ganga lengra þar. Og eins og ég sjá þarna uppi, það eru þeir staðlar sem að voru mest rættum og virðast vera þeir staðlar sem hér helst unnið eftir. Síðan það sjálfbærni staðlar fyrir villtar fiskveiðar
en vottunin staðfestir ábyrga fiskveiðistjórnun og góða umgengni við auðlindir sjávar. Og þá það MSC sem alþjóðlegur staðall, í eigu alþjóðlegrar sjálfseignarstofnunar. Og svo erum við með okkar eigin Iceland Responsible Fisheries sem landsstaðall Íslands og upprunamerki og hann í eigu ábyrgra fiskveiða og sem var stofnað af hagsmunaaðilum. Og síðan þarna gráletrað, ég veit ekki hvort það sést, en það Alaska Responsible Fisheries sem landstaðall Alaska og þar alveg ekki eitthvað sem íslensk fyrirtæki myndi nýta en þetta var svona til að gefa yfirlitið. Og hann var þróaður með Iceland Responsible Fisheries sem fyrirmynd. Svo erum við umhverfisstaðla fyrir fiskeldi og vottunin þar staðfestir ábyrga umgengni við umhverfið. Samfélagsábyrgð, matvælaöryggi, dýravelferð og rekjanleika og það tekur til allra virðiskeðjunnar. Það eru þá þessir tveir, annars vegar BAP sem allavega samkvæmt þeim sjálfum umfangsmesta óháða vottunarkerfið í heiminum og það byggir á viðmiðum Global Aquaculture Alliance sem GFSI viðurkennd samtök. Og síðan ertu með ASC sem í matsferli hjá GSSI og mér skilst að því ljúki bráðlega. Og hann þróaður sérstaklega fyrir fiskeldi af sömu aðilum voru bak við MSC og það búist við að hann nái svipaðri stöðu og MSC í heiminum samkvæmt viðmælanda. Þá komum við að vöruvottunum. Það brosandareikning. Og ég auðvitað ekki hægt að vera með tæmandi yfirferð þarna, en það sem kannski helst var talað og geti hentað íslensku fyrirtækjum þær sem þarna taldar upp. Lífræn, siðgæðis, trúartengdar, dýravelferðar og svo kallar free from vottanir. Hér glæran lífrænu vottunina. Ég ætla að fá mér aðeins sopa. En lífræn vottun, hvað þetta? Það óháð staðfesting á að varan sem ræðir eigi uppruna sinn í lífrænum landbúnaði. Og það Evrópusambandið sem gefur út reglugerðir lífræna landbúnaðarframleiðslu. Og nú Evrópusambandið að ljúka gerð nýrrar reglugerðar sem mun líklega taka gildi innan 3 ára. Og framkvæmd löggjafar lífræna framleiðslu annast lögbær yfirvöld í hverju landi. Hér hún í höndum atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins og matvælastofnunar. Markmiðið að auka sjálfbæra ræktun og stuðla að fjölbreytileika í úrvali hágæðavöru, umhverfisvernd, líffræðilegri fjölbreytni, dýravelferð, gegnsæi á markaði og neytendavernd, hvorki meira né minna. Og vorið 2017, eða í maí, innleiddu íslensk stjórnvöld núverandi gerðir í ESB sem voru upphaflega settar árunum 2007-2009. Það gaf, að því nú að tala útflutning, að það gaf íslenska fyrirtækjum færi á að nota Evrópulöfið. Það að segja lífræna merki ESB á vörur sínar ásamt vortunarmerki túns sem vottar hér á landi eins og ég fjallaði áður. Það getur verið sterkt að hafa 2 logo, bæði vortunarmerki eiginlands og síðan vortunarmerki eins og Evrópusambandsins. En þeir þurfa að sækja það til túns eða veiti leyfið formulega. Það má aldrei setja neina tilvísun í lífrænar aðferðir án skriflegs leyfis faggildar af vottunarstofu. En þeir geta líka sótt leyfi til að nota merki þeirra landa sem þeir selja til að auka líkurnar á landsmenn þekki lífræna merkið. Og ég vil skoða meðal annars rannsókn á því og það alveg augljóst að fólk þekkir best merki sína eigin landa í Danmörku eða Þýskalandi eða Frakklandi. Það leiðandi þegar ekkert óalgengt ef þið takið upp lífræna vöru það séu fullt af merkjum. Og það til þess að því hún dreift allt, það til þess að neytandi þekki alveg örugglega eitthvað af þessum merkjum. Síðan gagnkvæm viðurkenning á milli Bandaríkjanna og Evrópusambandsins á merki bandarískra yfirvalda USD Organic annars vegar og merkis ESB Evrópulöfsins hins vegar. En Noregur og Ísland ekki á þeim lista eftir því sem næst verður komist. Það var reynt að komast að því. Þannig að ábending mín hér að við þurfum að vinna í því að komast inn í þessa samninga til þess að standa jafnfætis ESB-löndum. Þannig að verða að flytja lífrænar vörur til Bandaríkjanna og vilja nota USDA merkið að það geti fengið leyfi fyrir því. Getur verið mjög sterkt. Og þarna sjáu þið svo landsmerkin danska, sænska, franska og breska og norska merkið. Þetta það sem neytendur í þeim löndum þekkja best. Svo erum við siðgæðisvottanir. Og fólk getur spurt akkur við að tala það hér á Íslandi, en þetta verður annars vegar með þá hráefni í vörur sem að verða að framleiða. Eins og þú ert að nota kakó eða kaffi eða annað slíkt, þá getur þú keypt
hráefni sem með Fairtrade vottun og nota þá umbúðum. En síðan verið að færst í vöxt að fyrirtæki séu vottuð samkvæmt svona siðgæðis að það sé ekki verið að nota ólöglegt vinnuafl og sé verið að greiða laun samkvæmt kjarasamningum og aðbúnaður sé í lagi. Þetta nefndu nokkrir. Aukin krafa í Íslandi ekkert aðskilið. Hér hefur framleiðandi verið boðin heil rúta af fólki á mjög lágu verði. Þannig að erlendir kaupendur farnir að gera kröfu þetta í auknum mæli. En siðgæðisvottanir valkostur við hefðbundið viðskipti þar sem bóndinn fær betri samninga og viðskiptaskilmála. Og gefur neytendum tækifæri til að draga úr fátækt í gegnum sín daglegu innkaup. Markaður fyrir Fairtrade vottaðar vörur hefur vaxið undanfarin ár, það rannsóknir sem sýna það, og þessi fjöldi ólíkra merkja sem til í heiminum sýnir vaxandi áhuga á útbreiðslu hugmyndafræðinnar. Og þarna við tekið saman svona helstu, þessi stærstu merki, en til dæmis merki sem notað hér á landi að þessum framleiðanda sé talið við, það ekki eitt af þessum stóru, en það bara svona verkefni sem að gerir samninga við bændur og gerir þeim kaup og kjör og eru með sínar eigin reglur. Og það sem svolítið ruglingslegt að vera að skoða þetta að hvað aðildafélög og hvað vottunaraðili, og þarna eru fyrst þessi 2 aðildafélög, annars vegar World Fairtrade Organization sem þá alþjóðlegur fulltrúi þeirra sem skuldbindar sig til að stunda heiðarleg viðskipti og starfar í 75 löndum, 5 heimsálfum, og hins vegar Fairtrade Federation. Og það eru viðskiptasamtök fyrirtæki sem stunda heiðarleg viðskipti í Norður-Ameríku. Það sama eins og Fairtrade International, það alþjóðlegt en best þekkt innan Evrópu. Þannig að vörur sem eru fluttar frá Evrópu bera það merki. Síðan komin öflugur samkeppnisaðili sem mjög nýlega sameinaðist. Það UTZ og Rainforest Alliance sem helsti keppinautur Fairtrade International. Og svo það Fairtrade USA sem best þekkt í Bandaríkjunum. Og ég sé kannanir það sem mjög stór hluti fólks þekkir þessi merki og segist velja þær fram yfir aðrar. Og síðan erum við Fair for Life sem óvörutengdur staðall og hann vottar öll skref aðfangakeðjunar og heilu fyrirtækin jafnvel. Trúartengdar vottanir, kosher og halal, þetta að koma meira og meira upp eftir því sem Íslendingar flytja meira út. En Íslam og Gígdómur, 2 útbreiddustu trúarbrögð í heiminum, hafa sínar eigin kröfur og haft frá löngu áður en við fórum að setja einhverja matvælalöggjöf og reglur. Það kosher hjá gyðingum og halal hjá múslimum, en kosher matvæli höfða einnig til múslima þegar halal ekki boðið, las ég. Og þetta með samtölum mínum, að þeir sem að flytja inn á eins og Mið-Austurlönd, þá þetta bara kraf, þetta ekki spurning. En hins vegar sívaxandi eftirspurn innan vestræna ríkja. Og maður bara sér það sjálfur maður að kaupa vörur, það kosher og halal að verða algengar og algengari krafa. Og ég las einhvers staðar 40% matvæla sem markaðssettir voru í Bandaríkjunum 2014 komið nýjan á markað voru merkt kosher. Þetta náttúrulega mjög sterkt þar gyðingar og þar af leiðandi mikið leggja fyrirtæki áherslu á þetta. Og af því að fjöldi neytenda velur líka þessa vörur af öðrum en trúarlegum ástæðum, til dæmis vegna hollustu, gæða og veganisma. Vegna þess að þau eru framleidd undir ströngu eftirliti sem gefur þeim ákveðin gæðastimpil, samkvæmt því sem ég les. Og þetta eru einna mest vaxandi matvælafullyrðingarnar. Þarna merkin, þetta eru óbóðslega mörg merki. Það klárt að U-ið í kosher sterkast og svo langsterkast og svo kemur K-ið. En ég fann ekkert einhvern veginn sem ég gat fundið sem væri sterkast í halal, en bláa merkið merki sem til dæmis eitt fyrirtæki að nota. Ekki á umbúðum samt. Svo það dýravelferðarvottaðirnar, en þær eru staðfesting á því að aðbúnaður og meðhöndlun dýranna sé í samræmi við tiltekinn staðar. Það vaxandi áhugi á þessu og þetta hefur verið skoðað hér á landi. Vegna þess að einmitt til þess að bara staðfesta, við getum ekki bara sagt að dýravelferð hér til fyrirmyndar, heldur við verðum að hafa einhverja staðfestingu og auðvitað lífræn vottun staðfestingu á því, en ef hún ekki í boði eða ekki möguleg. Og helstu bandarísku vottaðirnar eru þarna, þeir eru konur lengst í þessu. En innan ESB eða Evrópi engin svona sameiginleg sérstök velferðarvottun fyrir búfé, en ólíkar vottanir í ólíkum löndum, og þá vildi ég ákveða nefna sem dæmi þannig betri dýravelferð í Danmörku sem þá sérstaklega fyrir svín. En síðan fannst Co-op-verslunarkeðjunni hún ekki ganga nógu langt og vera ákveðið svona greenwashing og gerði sína eigin vottun sem gengur lengra. En það sífellt meiri þrýstingur á samevrópska löggjöf á þessu sviði. Og aukin vitund almennings meðferð sláturdýra og þrýstingaúrbætur sem aðgerðið framleiðanda til bregðast við því stuðlaði að gerð alþjóðlegs ISO-staðals. Þannig að það til ISO-staðal dýravelferð. Og markmið hans var að tryggja velferð sláturdýrum allan heim í gegnum ákveðin markmið sem eru tilgreind í staðalinn.
Þá kemur það svo free from vottunum sem eru og fullyrðingum sem eru meira ennþá heldur en vottaðars. Það er fleiri sem fullyrða heldur en sem eru með að vottað. En það er mikill vöxtur í markaðssetningu og sölu á matvælum sem eru laus við innihaldsefni sem sístækkandi hópar fólks annaðhvort kjósa eða þurfa að forðast. Kjósa vegna lífsskoðana eða þurfa að forðast vegna sem ofnæmi eða óþol. Og hugtaki free from eða laust við, eitthvað, matvælinn laus við eitthvað innihaldsefni er gjarnan notað til að aðgreina þau matvæli sem er sérstaklega merkt án þessara efna frá öðrum matvælum. Og vottanirnar sem eru til fyrir þennan hóp vara sem ég er búin að vera að skoða, það er fyrst og fremst þessi non-GMO sem er þarna efst, gluten-free, þið sjáu þessi 4 merki sem eru svona sterkustu og traustustu merkinu með það sem ég hef skoðað. Og þetta græna er Evrópa meira og hin 3 eru bandarísk en þó alþjóðleg. Og það er ólík við með 5 parts per miljón eða 10 parts per miljón eða 20. Og svo rakst ég á einhverja sjúkarvæs-vottun sem tengist sykurmagni í vörunni en hún er hvorki þekkt né útbreidd. En það er heimilt að merkja vöru með þessum fullyrðingum án vottunar en auðvitað þurfa fyrirtæki geta sýnt fram á réttmæti fullyrðingana sé þess krafist af neytendum eða yfirvöldum samkvæmt reglugerð miðlun upplýsingum matvæli til neytenda. Fólk ekki geta fullyrst neitt annars sem geti staðið við það. Þannig að þú veist ekkert bara laus allra mála. Og þetta er eins og þið hafið séð og því sem þið kaupið mjög vaxandi og sumar vörur þú sjálf alla vörumerkið fyrir öllum fullyrðingunum og stimplunum. Hvað er komið? Já, hugatíman. Það er það upprunamerkin. Það eru vernd afurðaheita. Árið 2011 voru eftirfarandi merki hönnuð og innleidd með reglugerð ESB. Tilgangurinn með þeim var að samræma þær merkingar sem þegar voru í notkun innan sambandsins sem voru fjölmargar og ólík lönd höfðu þróað sín eigin merki og síðan hefur Evrópusambandið barist fyrir viðurkenningu þessara vöruheita allan heim í gegnum tvíhliða samninga. Það er þá PTO, PG og TSG. PTO, þá þurfa vörurnar að vera öllu leyti framleiddar á þessu stöðu sem að gefi þið sérstaka bragð og áferð. Getur jafnvel verið heilu löndin. PGI, þá er það svipað nema ákveðið er ekki eins þröngt að það sé nóg að sé að hluta. Og svo TSG, það er mun víðar og ólíkt hinum 2 merkjunum. Því það tengist ekki nauðsynlega tilteknu landsvæði heldur er verið að tryggja tiltekna eiginleika sem fyrst og fremst tengist hefðbundinni eða gamalli framleiðsluaðferð sem kynslóðir hafa miðlað áfram með að lágmarki 30 ára sögu. Á Ísland í desember 2014 voru samþykkt lög um vernd afurðaheita og taka þau til ESB-merkjanna 3 og hérna eru íslensku merkin og það var gerður milliríkjasamningur 2015 gagnkvæma viðurkenningu milli ESB og Íslands á þessu sviði. Og erlenda afurðaheiti sem skráð eru í upprunalandi njóta einnig verndar hér á landi og umsókn skal send til matvælasafnunar sem fer yfir þær og leitar umsagna. Slow food. Markmið slow food samtakana er að auka meðvitund mikilvægi matarmenningar, þekkingar, hefðar og landfræðilegs uppruna matvæla. Bragðverkin var stofnuð 1996 og það er bara skrá yfir afurðar sem taldar í útrýmingahættu vegna iðnvæðingar, umhverfis, spjall eða stöðlunar og framleiðslu. Hver sem getur skráð afurðir í örkina sem nú eru tæpar 5.000 og þess vegna er ekki leyfilegt að nota merkið og umbúðir. En ég nefni þetta vegna þess að bragðörkin er nauðsynlegur undanfari þess að sækjum Presidio-vottun sem er fyrir hóp framleiðandi ræktenda og verkefni var sett á fót 1999 og markmið þess var að viðhalda gæðaframleiðslu hjá smáframleiðendum og handverki sem eiga hættu að deyja út og vernda þar með einstök svæði og vistkerfi. En heimilt er að nota þetta merki á vörur og í markaðssetningu og vottuðum vörum og í dag eru Presidio vörur orðnar yfir 500 og tengjast meira en 13.000 framleiðendum. Staðan á Íslandi á lokum. Það er fjöldi fyrirtæki með valkaða vottanir til þess að einfalda þetta. Helmingur og horfir breytt yfir sviðið en það eru fleiri náttúrulega í þessari rannsókn þegar þetta var handvalið úrtak. Í Gallup-könnun Íslandsstofu frá 2015 kom fram helmingu fyrirtækjana sem svaraði að helmingur af 157 hafði hlotið gæða eða umhverfisvottun. Rannsókn frá 2016 sagðist tæpur helmingur íslenskra matvælafyrirtækja, af 59, hafa innleitt önnur gæðakerfi en HACCP, það var bara verið að fókus á gæðakerfi. Það voru 12 með BRC, 6 með EFS, 2 með FSSC og 2 með Globalga.
Og í netkönnun samtaka iðnaðarins aðildarfélaga, það grálitað hér vegna þess að það ekki matvælafyrirtæki, það bara öll fyrirtæki. Þá sagðist rúmur helmingur með vottun. En þar var líka talið upp CE-merking vottunar fyrir vörur og svansvottun og lögbundin vottun eins og HACCP. Ok, hver svona staðan almennt á Íslandi? Hún svo annars vegar að matvæla öryggis og gæðavottanir að verða reglan fremur en undantekningin. En þetta gerast mjög hratt. Það fá fyrirtæki sem eru þegar komin alveg með vottun og búin að vinna með henni í mörg ár. Flest af því sem ég var að tala við voru að innleiða eða ætluðu að innleiða. En vöruvottanir og upprunamerkjur enn fátíð en áhugi mikill. Íslensk fyrirtæki átt að sjá mikilvæga þeirra. Viðmælendur finna, fyrir auknu mikilvægi vottan og erlendum mörkuðum. Kröfurnar koma jafnan frá lykilkaupendum erlendis og þær vottanir sem valdar byggjast fyrst og fremst á þeirra kröfum. Þeirra lykilviðskiptavina. Þeir sé hana GMO-frí eða hana, þá fyrirtækin hlusta á það eðlilega. Þetta svona nokkur kvót úr hana viðtölun, kröfur erlendis alltaf eru miklu meiri, þeim mun fleiri vottanir því betra. Útflutningur stuðlar að betri rekstri vegna aukina krafna. Þetta svona kannski það sem ég fann aðeins fyrir að fyrirtæki við gátum svolítið stafræði eins og við vildum hér. Svo förum við út og allar þessar kröfur og viðskiptavina koma í heimsókn og gæðastaðlar og annað sem eru að fylgja. Þá svona lyftir fyrirtækinu upp. Á því græða íslenskir neytendur. Gjarnan beðin að gera einhverja breytingar eftir heimsóknir. Það líka, ef að kannski ekki endilega vottun að ræða, þá koma kaupendurnir að hjálpa fyrirtækjunum að bæta sinn rekstur svo að þeir séu ánægðir. Og svo eins og ég nefndi áðan aukin krafa siðgæðisvottun tengd að kjörum aðbúnaði. Og ég fann fyrir því að viðmælendur mínir voru jákvæðir gagnvart vottunum og skildu í grundvallaratriði tilgang fyrir ávinning. Og þeir höfðu flestir áhuga á að fá vottan sem fyrirtæki var ekki með, en voru ekkert alltaf vissir nákvæmlega hvort það annars væri grundvöllur fyrir því eða eftir að skoða það betur. Fáliðu minni fyrirtæki sem jafnvel að stíga sín fyrstu skref í útflutningi eru síður tilbúin að taka þau skref, þar sem aðrir hlutir virðast mikilvægur á þeim tímapunkti. Og stundu bara höfðu þeir ekki einu svona aðgang að hráefni, langaði að vera með lífræna vöru en höfðu bara hráefnin sem það keyptu það var ekki til hér lífrænt íslenskt. Nokkru nefndi þeir að vera gæla við upprunamerki í anda BTO en byggja fyrst og fremst á trausti með heimsóknum kaupenda með því aðlaga sína starfsema þeirra kröfum og þetta átti líka við stærri fyrirtæki. Villtar fiskveiðar, annars vegar þá vottun á sjálfbærni fiskistofnana og hins vegar rekjanleikavottun. Þá eru 17 fiskistofnar vottaðir samkvæmt MSC og 4 vottaðir samkvæmt ERF og 3 í ferli og það eru samtök fyrirtækja sem sækja vottun á veiðum. Rekjanleikavottun, þá eru 140 íslensk fyrirtæki og það eru 170 starfsstöðvar með rekjanleikavottun MSC og í tilfelli ERF þá eru 11 íslensk fyrirtæki og 24 staðir. Og ástæður sem voru svona nefndar í viðtölunum sem svona helstu en auðvitað eru margar ástæður að MSC þegar bara var krafa, ég hafði ekkert val, ég bara var krafa frá mínu viðskiptavinni og ERF það var vegna sérstöðu hennar sem upprunavottunar og tenging af Ísland. MSC þetta tengir það ekki beint af Ísland, þarna kemur þess að uppruna. Ég með vottaðan fisk og þetta svona upprunamerki frá Íslandi. Algengt var fyrirtæki hafði báðar og að Ísland meðal fremstu ríkja í MSC vottun fiskveiða hvað varðar magn og umfang. Í fiskeldinu þá skilst mér á þess að það sé nákvæm rannsókn bara á samtölum að þau það bil 10 sem eru útflutningi ýmist kominu með í ferli að stefna því að fá vottun og að stóru 5-6 að vinna sig í áttina ASC sem búist við að ná í svipaðri stöðu á MSC heiminum. Þá voru það þessir ASC og BAP staðlar, þá voru 2 sem ég töluði við, annar báðir með Whole Foods en annar ætlaði að segja ASC og hinn með BAP og svo í mínu samtölum kom svona fram og augljóslega að Whole Foods staðallinn svona meira skref á leiðinni. Þú ert að byrja að flytja út, Whole Foods þinn stóri viðskiptavinur, þeir eru með staðall, þú byrja að fylgja honum, þá ertu að koma með eitthvað, en síðan markmiðið að færa sig upp í þessa GSS viðurkenndan staðall. Og Aquagap ég tala ekki við neitt sem var með það, samkvæmt heimasíðu þeirra eru 4 íslensk fyrirtæki með hann. Og svo var í bæði varðandi fiskveiðar og fiskeldi, nefndur þessi frend og þessi en þeir báðir sem að ég talaði við sögðu að hún skorti trúveruleika, en það hún náttúrulega ekki GSS viðurkennd. Í íslensku landbúnaði, bara almennt, það eru 50 aðilar á Íslandi með lífræna vottun. Af þeim lífrænn landbúnaður, það eru 21 og vinnslustöðvar 33, þar af 26 tengt matvælum, hitt þá eins og snyrtivörur. Af þessum eru aðeins 2 sem stunda útflutning eftir því sem ég best veit, hvers það vitað og ég talaði annan þeirra. Annars engar valkvæða vottanir en það
horft til, ég talaði við sauðfjárbændur og grænmetis, að það non-GMO, dýravelferð, sjálfbærni, sanngjörn viðskipti, umhverfisfótspor, kolefnisjöfnun og samfélagsábyrgð. Það er komin við íslensku upprunatilvísunina. Grænmetisbændur horfa til sjálfbærnivottunar, hafa svo verið að skoða Global Gap, án varnarefna, kolefnisvottun, svo taluðu þeir mikið um skráargati og það er svona stærsta, það sem sést best á þeirra umbúðum sem þeir flytja út. En margir líta til þess árangurs sem hefur náðst í íslensku sjávarútvegi og fiskeldi, ekki endilega bara tengt landbúnað, heldur bara í mínum samtölum, að sá árangur eykur virði aflans og setur hann í annan og hærri flokk og eykur traust til fiskafurða frá Íslandi og tækifæri að gera hið sama hér á landi eins og innan landbúnaðar, taka vörurnar upp úr heimsmarkaði og svo hafa verið að horfa til annarra sjálfbærnivottunar. Framleiðslufyrirtæki, það eru þá ISO-vottanir sem eru svona algengar og áður, en nú þykja þær ekki nóg og þá eru þessar sem ég hef nefnt áður komnar þessar GFSI viðurkenndi og lítið vöruvottanir. Þarna eru þessar tvær sem eru notaðar í dag. Það er vaxandi áhugi, sérstaklega á lífrænni vottun. Og eitt fyrirtæki tók út það breytt hráefni fyrir Whole Foods án þess að fá vottun. Á Íslandi eru upprunamerkin sem eru notið á Íslandi, þá er það þetta sem við erum búin að tala um, upprunatilvísun sem Svavar mun tala um á eftir. Síðan auðvitað eins og ég nefndi Iceland Responsible Fisheries, það er upprunamerki fyrir íslenskt sjávarfang. Og svo er það Slow Food, að þar eru 20 íslenska vörur skráðar og í Slow Food Presidio eru bæði íslenska geitin og skýrð með Presidio vottun og mega nota það. Og það er, meðal þeirra ástæðu fyrir við erum að líka nefna þetta sérstaklega, hún er oft Presidio vottun, er oft undanfari verndunar ESB. Þú ert búin að vinna þig að því. Ok, ávinningurinn. Varðandi stjórnarnir gerir skjáða umhverfisvottanir, þá er það aðgengi markaði eins og við höfum nefnt, bara í auknum mæli einfaldlega þær kröfur sem gerðar eru. Sumum tilfellum kemst ekki inn á markað án vottunar, bara fastur á heimsmarkaði. Og þetta gengur í gegnum virðiskeiðina, bara til að tryggja regnleika og gæði. Setur vörun í annan verðmætari flokk, hann er oft lágmarkskrafa, ekkert endilega að þú fáir hærra verð. Það styrkir þína samningsstöðu. Þá er ég að tala eins og gæðavottun, vera með BRC, þú veist, það er ekkert kannski skilyrði, en í samningunum þá færðu ertu með sterkari stöðu sem slíkt fyrirtæki. Betri vörugæði, koma út úr því að vinna eftir svona vottunum og aukið traust bætt ímynd og markaðsstaða. Og svo varðandi vöruvottunar og upprunamerkin, þá höfða til þeirra sístækkandi hópa neytenda sem gera kröfum og eða leita eftir vörum með slíka vottanir og í mörgum tilfellum tilbúnir að greiða meira fyrir slíka vörur, alltaf fimmfalt eins og með PTO. Áskoranirnar er bara einfaldlega kostnaðar vinna tími. Hér er líka kvót í einstakling, flókið og óaðgengilegt kerfi sem kostar tíma og fyriröfna kafónu. Og vonandi með þessari greiningu þá er komin ákveðin grunnur sem það er að byggja og svo getur fólk stigið hún á hann og kafa svo dýpara út frá sínu sjónarmiði. Og ef fólk var ekkert neikvætt gagnvart þetta væri svo erfitt að fá þessar gæðavottanir. Ef þú ert með HACCP vottun, ef að vinna eftir þínu eftirliti þá bara byggir ofan á það. Og frumathugun hjá sumum sem ég talaði hefði sýnt fram að það þurfti ekki að breyta miklu. Það var svona mismunandi aðeins tónninn og í kjölfarið þegar maður er búinn að gera þessa frumathugun þarf að meta hvort að starfsemin beri þennan kostnað og að tökka og leggja í þá vinnu sem þarf og hvort að muni skila sér í betri rekstri, hærra verði og aukinni sölu. Og svo með vöruvottanir þá er þetta náttúrulega bara auðvitað aðgangur að hráefni eða getur þú ræktað, eru ræktunar aðferðirnar mögulegar, getur þú tilbúin að fara og nýta í lífræna ræktun? Eða er byrginin tilbúin að gera þær breytingar sem þarf. Hráefnin eru þau fáanleg ef þú ert með samsættavöru. Hver er verðmunurinn? Vinslan. Hve mikið þarf að breyta vinnsluaðferðunum og hvað kostar það? Þetta eru bara áskoranirnar sem þarf að fara í gegnum. Hvert og eitt fyrirtæki er ólíkar. Að lokum, að áhersla fyrirtækjanna óháð stærð er fyrst og fremst upprunnin og saga, miðlun sérstöðu vörunnar með því að fá kaupendurna heimsókn og sína framleiðslu á landi. Það eru vörugæðin sjálf, ímynd, ásýnd og menning. Mikil tækifæri í fólgin nýtingunar jákvæðu ímyndar Íslands sem þessar myndir markaðssetningu. Og aukin áhugi á séríslenskri sjálfbærnivottur sem myndir staðfesta á sérstöðu. Því það er að tala um þessa sérstöðu Íslands en það er ekki til þess að vottar það eða staðfestir það. Og eins rekinleiki sem er ekki eingöngu til Íslands, heldur sem fleiri og fleiri eru að gera. Með eins og rekinleiki.is og fjallalamb sem að þú getur bara farðinir hvert á beitilandið, bara dýrið eða bærinn eða akurinn og hver uppskeran frá þessum akri. Þetta eru fleiri og fleiri fyrirtæki að tala um. Og þessi samvinna, íslensk matvælafyrirtæki í útflutningi getur unnið betur saman að sínum heildarhagsmunum, horfið til árangurs í sjávarútvegi og könnun Íslandsstofu staðfesti þetta. Þetta var alveg saman við niðurstöðuna þar.
Áhyggjuefni á mati viðmælandana voru að erlend fyrirtæki verið að nýta sér jákvæða ímynd Íslands í sinni markaðssetningu án þess að hafa neina tengingu við landið og að enginn var að fylgjast með að reyna að stöðva það. Telja stjórnvöld og samtök fyrirtæki ætti aðstoða þau betur við að verja sína hagsmuni. Eins kom fram gagnrýni á nýju fánalögin út frá því að ég er að tala um í fyrirtæki sem er að vinna úr íslensku hráefnum og þau gefa fyrirtækjum sem framleiða vörur úr erlendu hráefnum möguleika á notafánamerkinguna. Nefnt í Danmörku væri svo krafa að gera 50% af framleiða vörunar er að vera eftir í landinu til að mega nota danska fánan og merkja vöruna sem danska og erlend stórfyrirtæki yrðu því að halda framleiðslunni í Danmörku sem samáttu við viski í Skotlandi, það má ekki kalla það skors nema sé framleitt í Skotlandi og svo kom fram svo hugmynd að lögfesta ólíka fullyrðingar og hanna merki fyrir hvert og eitt. Traditional Iceland, handcrafted in Iceland, product of Iceland, made in Iceland. Hvað þýðir þetta allt? Og þetta er síðasta glæran sem ég ætla svona að skilja ykkur eftir með. Þetta er svona, þegar heildina litið öll þessi samtöl og lestur hefur svona, þá spyr ég, liggja aukinn tækifæri í að upplýsa íslensk fyrirtæki ávinning vottana samkvæmt GFSI og GSSI viðurkenndu stöðlum, byggja á þeim grunni sem komin er. Hampa heildarárangri, sjávarútvegs- og fiskeldisfyrirtækja á sviði rekenleik og sjálfbærni umhverfisvottana. Þetta virðist bara við erum komin svo óbúslega langt og erum til fyrirmyndar. Að verja hagsmuni útflutningsfyrirtækja gegn erlendu fyrirtækjum sem tengir sér ranglega við Ísland. Efla lífræna ræktun og framleiðslu heilstætt gegnum alla virðiskeðjuna, bara eins og Danmörk gerði með miklum árangri. Að Ísland í heild verði yfirlýst svæði án erfðabreyttra lífvera, samanber Vallanes og NLFI. Vernda fleiri íslensk afurðaheiti, samanber lambið og líki að sækja slow food presidio-vottunina. Skoða möguleika á sér íslenskri sjálfbærnivottun sem fangi sérstöðu Íslands sem alþjóðavottanir gera ekki samanber Global Gap. Að tryggja möguleika og reikjanleika allra landbúnaðarafurða, ekki bara kjöts, eins og þeir sem voru að vinna úr korni, töluðum það. Og auka meðvitað notkun eftirverandi fullyrðingum eiginleika vörunar og umbúðum í markaðssetningu því að í viðtölum kom fram að fyrirtæki eru ekki nógu dugleg að nýta þessar fullyrðingar á sínum vörum þegar maður spurði af hverju ertu ekki með þetta, vegan eða non-GMO, já ég bara ekki spáði í það, já það var kannski sniðugt. Non-GMO, gluten-free, vegan, vegetarian, kosher, halal sem er vottunar eftir má fullyrðan vottunar, lífrænt er eina lögverndaða fullyrðingin og svo er reglugerðin fullyrðinga tengda glúteninnihaldi og síðan segja clean label, no additives, 100% natural, 100% grass-fed, no pesticide, antibiotics, hormones og svo framvegis. Það eru ekki til samræmt viðmið en það er ekkert kemur í veg fyrir þessi geta fullyrðandi. Þannig að þar með lauk ég minni framsögu, ég náði nú svona nokkurn veginn á 40 mínútur, 45, þegar miðökunni ég byrjaði. Og ég vona að þetta svona hafi gefið ykkur svona heildarmynd, þetta er opaslega flókið og margt sem þarf að taka til. Svona eitthvað svona grunn til að byggja og auðvitað eru til meiri upplýsingar sem verða settar fram í svona álíku formi. Og ég átti að gefa ykkur færi, eru tími fyrir einhverja spurningar eða? Sko, þakkum bara öllum. Okay, everybody, I'm going to start my presentation and while you enjoy your coffee and your food. My name is Jes Moesgaard. I have a distillery in Denmark, small organic distillery that I founded in 2015 together with my wife. She's in the picture there together with me. We decided that we would start a distillery as a new venture with production of organic gin and whiskey. And as Gunni told you, I have 25 years of experience in working with natural science in a bit different field. I've been working with audio all of my life and been doing experiments with audio, speakers and also product development and running new companies. I've started up a couple of different companies, so I tried the entrepreneurship before, but it's the first time together with my wife. And after working, each of us 25 years in each our field, we decided that we want to have a break in our career. We wanted to change our direction of life. And since we both have a common interest in human senses and making wine, beer and distilling has been my hobby, I persuaded her that we should start a distillery. When you create a new business, it's always important to find a new free space in the market. And I was
before starting the distillery, I was one of the co-founders of a Danish audio company called Librotone, where we make wireless speakers. So when we created this company, we saw that there was a change in the way that we're using audio. That was the time where the first Apple iPhone was released, and before that you were either using CDs or the iPod became very popular. But the iPod was okay to dock in a docking station. But since you started using your iPhone, you would never allow your phone to be sitting in a docking station. So you needed something wireless. So we created the first high-end wireless speaker for the Apple environment. So you had the freedom to move around with your phone in your hand and have the source with you, and also made a new way of creating audio where we could fill the entire room, and I'll come back to that. So when we started the distillery, we saw that there were also some new trends going on in spirits. For years we have seen that the focus on organic products in the wine and the beer industry has been taking up, especially in Denmark, where there's been a lot of organic wines and beers coming into the market. But for spirits, nothing happened. There were no products in the market, which means there were no demand in the market. That's kind of the chicken and the egg problem, because if there are no products, there will be no demand. If there's no demand, there would be no products. We also saw that the interest for local products were rising, especially in Denmark. I don't know how it is in the rest of the European Union, but in Denmark there were interest, and a few distilleries started shooting up. These distilleries that were already started all had some good storytelling. Storytelling is extremely important for the local products. And also we saw that the super premium market were rising for gin. So we tried to break free and create a product that was in a blue ocean. Let me see. Whoops. I'm not a PC user, so I need a bit of help here because I have a lot of things coming up. Nope. Just look at the screen. Oh, here we go. Okay. So we decided for the gin, at least, we saw a rising market. The super premium gin market is getting hot. I saw at the airport yesterday that this is also happening here in Iceland. The super premium market share is around 3 to 5% in the gin market, but it's rising. The premium, and that's where I place our products, the premium market is steady, whereas the standard market that has the highest market share is falling. You can see that if you look at all of the established brands like Bombay, like Tanqueray, and companies like that. They're simply losing market share, so they have tried desperately to climb into a steady market, at least by introducing these premium products. We have the standard Bombay Sapphire here and the new high-end Bombay gin. So gin growth has been in total rising about 150% over the last 5 years, and the prediction for the next 5 years in the main markets of Europe is still 50 to 100%. So actually we thought when we started the distillery that gin has topped and it would be declining again, but it's still just growing and growing. So it's a good market to be in, and for us gin is good for establishment of a new company because it's faster to produce gin than whiskey. So we use gin for simply establishing our name, our market and our distribution. So our product strategy is to make premium quality products, obtain very clean and pure taste in our products, and for that we're using organic production. It's something that I will come back to a little later. We're doing some new appealing interpretation of the classical gin style, still dominant juniper style, but we have a new way of making it. And we want to hit some new market segments also with the whiskey that we're doing with a friendly taste. And we're working on Scottish principles, but
the whiskey would have a taste profile of the island of Fyn. That's where the distillery is based. And what is that? We're using organic Danish malt and as a base, and since it's organic, it actually it's a fundamental to our taste, because there is a difference. When we started out, we selected the malt style that we're using, and also the yeast and so on. Basically, whiskey is very simple to produce because there are only 3 ingredients, which is malt, it's yeast, and it's water. And there is actually a difference. You can taste the remains from the fertilizer and the pesticides and this, that you're using, because they all added with some flavors. You can identify them when you're using, when you're farming. And at least these remains, I won't comment on the pesticides, but at least these remains that can identify the fertilizer and the spray that you use is actually back in the malt after harvest. So it's something you can taste. The cleaner the product get during distillation, you can actually start noticing that there is a change in taste. So our distillery is designed, ground up, and specially built to us with simply the we want the taste into it. And when I say it's the taste of Fyn, Fyn is known for its sweetness in products. It's also called the fruit orchid of Denmark. So most of the fruit in Denmark is actually coming from there. That's so we want to have something which is very soft, clean, and a lot of fruit notes into our whiskey. Also, besides that, we decided to move the distillery, or start the distillery on the island of Fyn, because the water quality we have in Fyn is very special in Denmark. In Scotland, there is an old saying that soft water produces hard whiskey, and hard water produces soft whiskey. And it actually is true. And the water we have in the south side of Fyn is very hard. There's a lot of minerals into it, and this gives us some very noticeable softness into the final product. So for us, organic production is fundamental to our taste, because there is a difference. That's simply why we chose to do that. And also, we wanted to see if we could be part of starting the same movement towards organic products for spirits that we have seen in beer and wine. So we wanted to be the egg and see if we could nest the chicken. When you produce whiskey, you store it in casks for several years. All our casks are built to purpose. We use ex-Oloroso sherry, PX port wine casks and bourbon casks, and we give it we use a production size. We use a smaller cask than typically used in Scotland. It's a higher cost, but it gives us the sweeter taste. We also started production of our own casks, so we selected the wood, the charring, and we are maturing it with a special organic sherry that we have blended, called a Palo Cortado. So also this is part of the production, so it's very important. Since most of the flavor in whiskey is coming from the cask, it's important also here to have control of the entire chain. Don't jump the fence on important things like this. For our gin production, it's based on organic wheat alcohol. We mainly use barley we use barley for our whiskey production. It's based on wheat. There's a bit more sweetness into the alcohol when it comes from wheat, and we're using some hybrid construction kettles, same profile as the whiskey. Also, it's important that you can identify our products. If it's either whiskey or if it's gin, you need to have the same taste profile. So again, gin is 100% organic production, and we use fresh fruits like lime, lemon, grapes, oranges, and of course juniper is the dominant botanical when you flavor gin. And then you have free play for the rest of the botanicals that you put in. And the rest of the botanicals you put in could be pepper, it could be clove, could be seeds of coriander, it could be different local products they have in nearby.
So we use that for bringing balance into the product, because if you make gin just from juniper, it would be very sharp tasting. And also the rest of the botanicals that you put in is very important for your story and the differentiation of your products. But if you look at the challenges that we have in, for example, organic gin production, the rules are not the same in the European Union. They should be, but they are not interpreted the same way. And if you only use local organic ingredients, that is a challenge. And if you just look at the juniper that we have here, juniper cannot be picked in nature in Denmark and be declared organic. So rules are different. In Macedonia and in Greece, it's allowed to pick them in the wild, and they can be declared organic and certified organic with the green leaf mark of the European Union. And then since the product exists, we must buy these products from southern part of Europe. If we pick them exactly the same way in Denmark, we cannot have them declared. And to us, this does not make any sense. But these are the rules that you need to follow. So the rules that we have for organic food production in Denmark is that actually 5% in volume of the ingredients can be non-organic. But the ingredient must be used as organic if it can be found somewhere in the world, even if we have to buy it in China. If we want to use something that can be bought in China, we should buy it in China as organic, even though we are not sure about the quality from China. And if we want to use something that is maybe picked local, or if we're going to use seaweed or something like that, we should actually, as producer, we have the burden of proving the non-existence in the market of a similar organic product. So we can be allowed to gather it in the wild from nature if we can prove that that it's non-existing, and the land that we gather botanicals from is not polluted, it's GMO-free, it's non-sprayed with pesticides and so on. So that could be beaches, it could be state forest, or it could be our national parks in Denmark. So we have to get this apply for an exception from each ingredients we want to use as an organic, and get it approved case by case by the Danish Food and Health Organization, or it's actually Veterinary and Food Administration. So when you produce organic products in Denmark, you need full traceability of all of the ingredients that you have. So keep track of all of the lot numbers of what you get in, and also you have to keep this documentation for what you buy in 5 years. You need to have your recipes, and you need to have control your storage movement every day. So every day you take something out, you need to write down exactly what you take out for this production each day, so you can control how much do you have left, when is something complete from one lot, and when you get the new one in. So, and all the suppliers that you need must be certified wholesale suppliers. You cannot go out and buy anything in supermarkets and so on. You need to have them controlled. You need to have updated certificates from your suppliers. These certificates are updated every year as they get reviewed. And then your own company starts out having a biannually check by the Danish Veterinary and Food Administration. And after 2 years, you come down to an annually inspection where they come and visit you, they take samples and so on, and control the stock and see if something is missing, and or if something is too much. The problem is that if you at some point have too much of some ingredient compared to your books, it means that something must have come in that you cannot control. So you have to be very careful with that. So there's a lot of challenges, and you have to ask yourself, is it actually worth it? You have restrictions to local ingredients. You have a lot of extra administrative work. You have higher costs on your products. If we look at just the organic barley that we use, if you go and buy flour in the supermarket, you will see there's a very low difference in cost between non-organic and organic flour.
But if we look at the malted barley that we use for our whiskey production, it's about twice the price of conventional barley. So there is a huge extra cost. But the same price we get for our products is the same. We cannot claim extra because it's organic. So we have the same price, we just have a higher cost. So is it worth it? I must say it is. First of all, it gives us better tasting products. Since it's alcohol, we cannot claim it's healthier to drink organic alcohol. It's still as bad to your health as conventional alcohol. But our product stands out in the crowd. And we could also see that if we look at coming through the airport yesterday, none of the products we saw in the Icelandic airport were organic. None of the Icelandic were organic. And if you look over the Scottish whiskies and so on, there's very few. I think there's only one company that produces organic whiskey in Scotland. So it makes us stand out in the crowd. We see that the demand for organic alcohol from the end consumer, they have an awareness now compared to when we started 2.5 years ago, but they're not requesting it or demanding or picking it just because it's organic. But we can see that the demand is rising. Bars and hotels and restaurants in Denmark can now get different grades of certification, from bronze to silver to gold, depending on how much organic ingredients they're actually using. And that goes for both what goes in the kitchen, but also on the wine list and in the bars. So the restaurants are starting to requesting organic products. Especially this year, we can see that all of the music festivals we have in Denmark, they are going completely organic. And they also have a demand for Danish products. So we have a lot of different requests from festivals this year, because they want to have organic gin bars and organic food bars and so on. So we can see that it's coming now. And also we have started up our export to Germany and Italy, and there is also focus on Scandinavian food, and especially also organic Scandinavian food. So in these countries, there's also a rising awareness of organic. So I think we have chosen right, because we're one of the few ones. And even though it's quite easy producing organic products in Denmark compared to England, for example, I don't know why, but there are only 2 organic distilleries in Denmark. And since we started, there were something like 10, 12 distilleries 2.5 years ago. There's more than 30 distilleries in Denmark now. But there are still only 2 organic distilleries. The rest of them are going conventional. If you want to go for organic production, it's easier to do what we do, to say that everything is organic. Because if you have both organic production and conventional production, there's always a risk of cross-pollution between the different ingredients they're using, and you need to have separate warehouses and separate control of organic and non-organic products. Oops, we got the problem again here. So if you want to use organic marks, I didn't understand much of your presentation. I see that in European Union, if we are doing export, of course we should use the organic leaf, which is the European Union mark for organic production. But we actually only use it on the back of our bottles. We use the Danish logo on the front, and also the Danish logo on the back, because I think the Danish logo the local logo is very strong. So it's kind of a trademark and maybe kind of an exotic add-on. And I think if you have a similar Icelandic mark, it would be essential for you to simply state that it's organic and have the Icelandic mark on, and also of course the European mark. If you're going for the European Union. If you want to go to China, maybe with some fish export, you have to be aware that also a local Icelandic mark would be worth it, because in China
there's more than 20 different approval organizations or authorities that can approve products, and you need to have your product approved every year. So it's better to have something completely different than trying to go with one of the Chinese marks that would only be covering a very small part of China, and you need to have it recertified every year. And for us, it's also important to create some statements and some trademarks. I've taken this in. This has nothing to do with our gin or whiskey, but this is the full room, and that full room is one of the explanations of what we did with the leaf-tone speakers. That because of the way the acoustics were done in the speaker, we could fill the entire room. So we created this kind of technology trademark, full room, and it was something that, even though it was just a claim from our side, the press took it in and said, they have this full room technology that can fill the entire room. They didn't know if it was right or not, but since we claimed it was technology and we had a trademark for it, they just ate it raw and gave some very good immediate understanding of what it was, and also some good press coverage. So inventing these kind of trademarks that can explain what you're actually doing, that would be good. So, again, a problem here. So the products that we're doing, right now we have some different gins. I'm not going to go through them. We have a range of different gins from the different ones. Here we have some special things that we're doing with local products. This is actually a distilled gin, and then has been infused with the apple. It's actually a small new apple called Red Love that comes to Denmark. It's a bit of has an acidity like rhubarbs, like spring rhubarbs, and we use the juice from the fresh apple and add some sugar and a bit of vanilla into it and reduce it. So we have this very local apple gin, and this is one of our most popular gins. Just released this one called the Filippa gin. Filippa is the oldest Danish apple that has a long history from the south part of Fyn, where we have the distillery. And it's very creamy and sweet apple gin, where we actually have the distilled gin is macerated, so we simply put fresh apples into the gin, and the alcohol extracts the taste of the apple. And then we redistill the apples and infuse it back into the gin again. So there's a very good story into it. Besides, it's a very different gin into the market. But we're trying to establish ourselves as the apple gin distillery in Denmark. And we have a couple of young malts here that is our first production. Of course, since we started 2.5 years ago, our whiskey is not still out. But we have these young malts that are made on very small casks, and they also quite popular at the moment. It's a good way to start up the production, as also Floki did here in Iceland, release a young malt before they had the first whiskey out. So we do that, and we have a peated. This is peated or smoked over. Actually over peat from Scotland. It's not allowed to take peat in Denmark anymore because the peat moors are actually not allowed to use. So we use peat because we haven't been careful enough to try with sheep manure, using it as Floki is doing. So that was a bit of a presentation, and if anyone have questions for the organic production or the way that we're doing things, please just go ahead. Thank you. Jess verður hérna líka hringbórsumræðum á lífrannaborðinu á samt Eygló á móðu jörð. Okay, we'll wait with discussions on the tables. Okay. So thank you. Yes? Do you have samples to hand out? You know, the restriction for taking alcohol into Iceland is very hard. So we only dare to take some samples for our good Icelandic friends. We'll see. And he's also looking for an importer to Iceland. So if you happen to be the importer or know someone, just raise your hand.
So really interesting to learn about the way you do things and that you believe in the organic. I'm sure more people here do believe in that as well. But nú skulum við snúa okkur að upprunamerkinu íslenska og það Svavar Halldórsson sem ætlar að fræða okkur það hvernig þessa vegferð sem að íslenska, já, við þurfum aðeins að fikta hérna meira. Svona, þetta allt að koma. Og ég get svarað að músin eitthvað að stríða okkur. Gjörðu svo vel. Takk. Það komið sæl og ég vil þakka fyrir hennan frábæra fund. Mikil vinna hjá Oddný sem leggur þarna baki og very interesting to hear about organic alcohol. Love it. Fyrir það bil 3 árum síðan fór ég að vinna fyrir sauðfjárbændur. Í gær voru akkurat 3 ár. Ég setti smá status á Facebook og fólk hringdi í mig og hélt ég var hættur. Þannig að það ekki sniðugt. Það sem við fórum að gera var auðvitað að skoða svolítið stöðu mála. Og svona rétt til þess að setja þetta í smá samhengi. Við framleiðum 10.000 tonn af lambakjöti á ári. 14,1 milljón tonna heimsframleiðslan. Og 320 milljónir tonna heimsframleiðslan á kjöti. Og þið sjáu þarna prósenturnar undir, þannig að við erum afskaplega lítil í hinum stóra heimi. Við fórum að velta fyrir okkur hvernig getum við aðgreind okkur og skiluð okkur frá og þetta snýst að að hætta að selja kjöt og fara að selja sögur. Við létum vinna helling af skýrslum, sóttum þau gögn sem að hægt var að finna, kannanir, rannsóknir og hvaðina og horfðum til heimsmarkmiða Sameinuðu þjóðanna og fórum síðan af stað í þessa vegferð sem hefur staðið núna í nokkur misseri. Við fórum að vinna með eitt samræmt merki. Það sem við leggjum áherslu á að þetta sé íslenskt, við leggjum áherslu á að þetta sé náttúrulegt og upprunalegt. En jafnvel þótt maður segi sjálfur sögum með svona fínu merki, þá skiptir máli að það sé einhver þriðji aðili sem að staðfestir söguna. Þannig við skoðum vottanir af öllu tagi. Uppruna, varðandi sérstöðu, lyfjanotkun, dýravelferð, varðandi erfðabreytt fóður, kolefnisfótspor og sjálfbærni. Eins og fram hefur komið, þá var íslenska lambið fyrsta afurðin til þess að fá þessa nýju upprunatilvísun, upprunavottun fyrir bara fáeinum vikum síðan og við erum að vinna í því að fá vottun á það að ekki svona erfðabreytt fóður í íslenska sauðfjárrækt sem hefur verið bannað núna í 1,5 ár með reglugerð. Við erum að vinna í því að fá að nota evrópska upprunamerkið, þetta gula og rauða sem sambærilegt við það íslenska. Og við erum líka að vinna í því að fá skrifstofan okkar vottaða með ISO-staðli sem svona frekar einfalt. Við þurfum bara að kaupa nýja ruslafötur og þá þetta eiginlega komið. Og því við erum með deilum skrifstofahæð með Hótel Sögu sem með græna vottun fyrir hótel. Síðan eru aðrar vottanir sem við erum að skoða og þá erum við sérstaklega að horfa á vottanir á dýravelferð og sjálfbærni. Og það hefur verið ofboðslega gott að hafa, ef Oddný hefði verið búin að vinna þessa vinnu þegar við fórum á stað af því þetta gríðarlegt mál að fara í gegnum þennan frumskóð allan saman. Og það voru mörg kvöld og margar helgar sem að fór í það að lesa sig til og sortera út hvað væri mögulegt fyrir okkur og hvað ekki. Þetta staðan eins og við erum að vinna þetta núna. One down,
meaning to go. Síðan ýmislegt annað. Íslenska lambið inn í bragðvörk slow food samtakana, en eins og fram hefur komið hérna líka þá ekki hægt að nota það á vörur, en við erum hins vegar afskaplega stolt af því og það mikið gæðavottun. Við erum líka með aðra gæðavottun sem það að íslenska lamba getur sér selt í verslunum Whole Foods. Það mjög góður sölupunktur alls staðar. Það hefur líka verið vinna einhvers staðar í djúpum kytrum stjórnsýslunnar í því að skoða hvort að íslensk sauðfjárrækt geti komist á menningarminjaskrá UNESCO. Það veit ekki allir nokkur ár og sér ekki alveg fyrir endan á því. Við erum líka að skoða ISO 26000 staðal samfélagsábyrgð, en það hins vegar eitthvað sem ekki hægt að láta votta, en við höfum hins vegar farið í gegnum hann og nota stöðan í okkar stefnumótunarvinnu. Við kynntum seint á síðasta ári áætlun kolefnisjöfnun íslenskrar sauðfjárræktar sem byggði á mikilli skýrslu sem umhverfisráðgjöf Íslands vann fyrir okkur, og við vorum afskaplega glöð þegar við fengum sérstaka klausu í stjórnarsáttmálanum að stjórnvöld ætluðu að ganga til samstarfs við bændur, og getið þið hvað við gerst mikið síðan á þessum 6 mánuðum. Og við höfum líka, en við höfum ekki fundið til dæmis neina sérstaka vottun varðandi kolefnisjöfnuna sem svona stendur upp úr. Við höfum ekki fundið út hvað VHS í svona vottun, og eins varðandi sýklalyfjanotkun, við höfum ekki fundið neina sérstaka vottun sem stendur upp úr þar. En eins og við öll vitum þá sýklalyfjanotkun í íslensku landbúnaði með því allra minnsta sem þekkist í heiminum. Þessi myndir úr bændablaðinu, og við höldum áfram að hafa augun opin fyrir vottun á þetta. Þá kannski aðeins að svona þrengra. Upprunavottorðið sem við fengum fyrir nokkrum vikum, við byrjum þessa vinnu held í ágúst 2015 eða þar bil. Guðrún Vaka Steingrímsdóttir sem lögfræðingur okkar og bændasamtakanna, hún fór þá í það verkefni að gera svona frumathugun á þessu. Þótt lögin hafi verið komin þá var ekki búið að setja reglugerðina, og við í raun og veru gátum ekki sótt fyrir en 2016. En af því við vonum fyrst og við vissum það alveg, þá tók þetta náttúrulega tíma og voru mannabreitingar hjá Matvælastofnun, en leið á að komin traustur aðili í verkið, þá fór þetta svona að ganga, og það var umsagnarferli og svo framvegis, og það var ekki fyrir en núna í janúar að við loksins fengum þessa vottun. Þetta hefur ekki kostað mikil bein fjárútlát, þess ekki 1 til 200.000 krónur eitthvað svoleiðis, en hins vegar ómældan tíma og mikla vinnu. Síðan erum við núna að ganga frá umsókn til Evrópusambandsins að fá sambærilega vottun frá þeim, og það auðvitað það sem við erum að horfa á. Við sjáum þetta svolítið bara sem leiðina af þessu. Það voðalega fáir sem þekkja þetta merki, vonandi mun það breytast á næstu mánuðum og missurum þegar fleiri aðilar fá þessu vottun, en við erum að reyna að fá evrópska merkið og erum bara vongóð að það gerist, að vera mjög langt úr líður. Síðan, já, þetta gott kerfi. Hver með gleraugun enda búin að finna út úr þessu? Þetta ábyggilega innbyggt í PowerPoint. Ef þú of lengi með hverja glæru, þá bara fristir hana. Þannig við fyrir núna hratt yfir sögu. Við höfum líka verið að vinna í því að fá íslenska sauðfjárrækt vottaða sem grein án erfðabreytts fóðurs. Við fengum í gegn í lok árs 2016 inn í reglugerðir 2 meira að segja, bann við notkun á erfðabreyttu fóður í sauðfjárrækt. Það var hverfandi fyrir, en núna það bannað og menn geta dottið út úr, bændur geta dottið út úr stuðningskerfinu ef að þeir brjóta þessu og innflytjendur hættir að selja þetta og svo framvegis, og Matvælastofnun eftirlit, þannig að við teljum þetta nokkuð gott. En við viljum líka fá alþjóðlega vottun á þetta og fórum strax í
langþekktasta merkið sem non-GMO project og við erum komin á stað í það ferli en þar var aftur töluverð vinna. Ég held að fjárútlátin svona beinu hafi verið svona það sem af svona slagar eitthvað upp í 500.000 ef maður rétt nokkur 100.000 og við erum búin að finna okkur vottunarstofu sem við ætlum að vinna með og svo mikið mál þegar það komið að fylla út sjálfa umsóknina. Fyrsta stóra máli var hægt að nota þetta merki á Íslandi, þetta eru íslenska vörur og þannig að þetta prósess sem hefur tekið líklega 2 ár eitthvað svoleiðis. Síðan það alþjóðleg vörumerkjavernd og það kannski, þannig að fara örlítið kannski út fyrir svið þessa fundar en við fórum á stað með þetta merki sem við erum að nota í samvinnu við 150 veitingastaði, svona 120 veitingastaði, 150 aðila í heildina. Við erum að vinna með framleiðendum til að þetta verður notað líka í útflutningi og það hefur gengið afskaplega vel hjá okkur með þetta sem af og þess vegna erum við að vinna í því að fá þetta alþjóðlega skráð sem vörumerki eða félagamerki og það þessi ágæta VIPO-stofnun sem að hún Guðrún mín í samskipti við. Hvernig gerir þetta? Svona? Já. Og já, þetta hefur kostað okkur líka einhver fjárútlát upp á 100.000 og mikla vinnu. En spurningin þetta til hvers erum við að þessu og borgar þetta sig. Við höfum gert aðeins kannanir bæði meðal innlendra og erlendra neytenda. Ég setjum með íslenska fána þarna til þess að við sjáum að þarna verið að spyrja Íslendinga og við spurðum hvort að þeir telja að það sérstaklega að merkja vörur sem innihalda erfðabreytt hráefni. 80% telja svo vera. Ég hef séð bandaríska kannanir þar sem að 95% bandaríkjamanna eru þarna. En svo spurðum við líka afurðir af dýrum sem alin á erfðabreyttu fóðri og þetta var mun hærri tala heldur en ég reiknaði með að sjá. 75% íslenskra neytenda vilja að afurðir af dýrum sem alin á erfðabreyttu fóðri séu sérstaklega merktar. Eins og ég nefndi áðan þá erum við í mikilli samvinnu. Hérna eru svona smá ljósmyndir af veitingastöðum sem eru að nota merkið okkar. Við erum með verðlaun sem heita Award of Excellence og við teljum að merkið okkar sé dýrmætt og viljum hlúa að því. Við erum mjög öflug á netmiðlum, erum komið með 20 milljóna snertinga og það sem við höfum verið að gera það hefur fengið verðlaun og tilnefningar bæði hér heima og alþjóðlega og þetta erum við afskaplega glöð með það. Af hverju er ég að minnast á þetta? Já, Gallup gerði fyrir okkur könnun meðal erlendra ferðamanna á Íslandi, rétt fyrir áramótin. 27% erlendu ferðamannanna þekkja merkið. Og það mun hærri tala heldur en við reiknum með eftir 1 ár. Við vorum svona að vona að þetta myndi skríði við 10%. Og það segir okkur að merkið að verða verðmætar og þess vegna þurfum að skráða og svo framvegis. Það líka annað að erlendu ferðamennirnir hafa afskaplega jákvæða ímynd af merkinu. 73% eru mjög eða frekar jákvæðir. Það var einn svarandi sem var neikvæður. Það var einhver pirraður bandaríkjamaður sem var eini maður sem féll í verri negatív hópinn. Og það var enginn sem var nokkuð neikvæður. Svo þegar við spyrjum Íslendinga þessar sömu spurningar, hvort þeir þekki merkið, þá sjáum við að 2/3 þekkja það einhvað. Það eru fáir sem þekkja vel en það ekki svo sem okkar markhópur en það eru þetta áhrif af öllu sem við erum að gera sem að færist yfir á Íslendinga. Og Íslendingar eru líka mjög jákvæðir. Helmingur er jákvæður, tæplega helmingur hlutlaus en 7% neikvæðir. Og við erum stundum verið að grínast með það að þetta stemmir það við þá tölu að 4–5% Íslendinga eru grænmetisætur, kannski eru þeir allir í þessum hópi, ég veit það ekki. Ég verið að fyrirgefa
ég á mjög erfitt með að skilja grænmetisætur og þeirra hugarheim. Þau eru fulla virðingu fyrir þeim, en svona er lífið. Við spurðum líka í samvinnuverkefni með klubbi matvælameistara árið 2016 hvað fólk telji vera þjóðarétt Íslendinga og 3/4 telja lambakjötið sé þar. Við spurðum líka núna í kringum áramótin hversu oft Íslendingar borði lambakjött. 46% borða vikulega eða oftar og 86% einu sinni í mánuði eða oftar. Þannig að svona næst þegar þið eru að tala með einhvern íslenska sauðfjárrækt, þá liggja vandamálin ekki því að erlendi ferðamenn vita ekki af íslensku lambakjöti eða Íslendingar séu hættir að borða lambakjött. Og þetta er líka tala sem að koma okkur ofboðslega á óvart. 87% Íslendinga mjög eða fremur ánægðir með íslenskt lambakjöt. Og allt segir þetta okkur að við þurfum að tryggja miklu betur það sem við erum að gera. Við þurfum að skrá vörumerkið og fá vottorðirnar. Svo spurðum við líka erlenda ferðamenn. 54% þeirra smökkuðu íslenskt lambakjöt á meðan þeir dvöldust á Íslandi. Ég var að sjá hraðtölur úr nýrri könnun frá Gallup þar sem að þeir eru að spyrja ýmiss konar íslenska mat og gaman að segja frá því að þar trónir lambi á toppnum. Þannig að það er einhvers virði. Og svona aðeins ef að við förum út í heim, þá erum við að vinna núna í nokkrum verkefnum í alþjóðlegum. Við vinnum með framleiðendum og síðan völdum aðilum á hverju markaðssvæði. Þá er þetta þannig að Icelandic Lamb, markaðsstofan okkar, hún er í því að útbúa markaðsefnið. Við erum með kringum 50 myndbönd sem við erum með á vefnum á ensku, íslensku, japansku, þýsku, þýskan er á leiðinni. Við erum með, gríðarlega mikið af efni sem við erum að leggja til og svo vinnum við náið með sláturleyfishöfunum sem er þarna í litla fallega húsinu niðri. Síðan höfum við farið í það að finna á hverjum stað einn aðila til þess að vinna með og við lögðum talsveit í það að leita þessum aðilum og finna þá. Og eitt af prinsippunum sem við gengum út frá var að við viljum freka vera stór fiskur í lítill tjörn heldur en lítill fiskur í stórri tjörn. Þannig að fyrirtækin sem við erum að vinna með er ekkert ofboðslega stór. En þó er það til dæmis að japanski samstarfsaðilinn okkar, hann flytur inn jafn mikið af kjöti til Japans eins og allir sauðfjárbændur á Íslandi framleiða. En það er reyndar víðað og allt svona háklassakjöt. Hugmyndin er þessi, merkið okkar, þá ásamt þeim vottunum sem að við fáum, það verði það sem að kunninn sér. Við erum að vinna svona verkefni í Þýskalandi, það hefur verið 1,5 ár í undirbúningi. Þar hefur við þurft að skoða þessar upprunavottanir mjög mikið og það er mjög mikilvægt fyrir okkur að fá evrópsku vottunina sem að er á leiðinni fyrir þann markað. Það er líka mjög mikilvægt fyrir okkur að fá non-GMO vottun fyrir þann markað, af því þar er fólk bara einfaldlega afskaplega meðvitað. Við, eins og ég nefndi, erum að vinna í Japan líka og ég held að það að við höfum fengið í gegn þetta bann við notkun á erfðabreyttu fóðri hafi skilið milli feigs og ófeigs í því verkefni. Þar voru að fara 200 tonn á síðast ári og allt útlit fyrir að það verkefni muni vaxa og dafna enn. Við erum að vinna, styðja við verkefni í Bandaríkjunum sem var meðal því að ná inn á veitingastaði. Þar skiptir þetta, eins og margoft hefur verið farið yfir, skipta vottorðirnar gríðarlega miklu máli. Og svo höfum við verið að styðja við Whole Foods verkefnið sem að gengur ágætlega og erum að vinna með nokkrum íslensku fyrirtækjum að því að skoða hvað við þurfum að gera til þess að komast inn á Amazon Fresh af því að við vitum að
innan nokkura ára, eða sérfræðingarnir allir spá því, þá verði netverslun með mat orðin mjög mikilvæg. Og þar skiptir líka gríðarlegu máli að við séum með vottorðirnar. Það verður bara einfaldlega þannig að þú ferðir á Amazon, þú velur eitthvað svona eins og þegar við erum að kaupa okkur flugmiða og þú bara hakar í non-GMO eða organic eða animal welfare vottun eða eitthvað svoleiðis og færð bara upp þær niðurstöður. Og það sem þegar hefur gerst í þessari netverslun við mat, það sýnir okkur bara svona þetta. Það verið að selja íslenskt lambakjöt gegnum eina netverslun í Japan. Þeir hafa gert rannsóknir á neytendahegðun þar. Þó eru Japanarnir ekki komnir mjög langt í þessu merkingum öllum, ekki eins og Bandaríkjamenn eða Evrópumenn, en það samt þannig að menn velja bara eftir þessu. Og þetta ekki þannig að þessar vottanir og merkingar séu eitthvað sem við erum að nota til þess að ná orðið markaðsforskoti, heldur eins og kom fram varðandi viskíið. Það ekkert endilega þannig að við fáum hærra verð. Það bara þannig, ef við erum ekki með þetta á næstu missurum árum, þá erum við bara ekki með í leiknum. Þannig að þess vegna þurfum við að fara þessa leið. Þetta allt.